cup of salvation which you give for the life of the world. With this food for our journey, bring us with your saints to the feast of your glory. Amen. Hallelujah. Thank you, Rev Klein. Xa ke sizawuvala nto zakuthi Umnandi apha. siwakhumbule kamazwi ebethethwe nguNtsompa. Bayixesha belikhona. Rev Klein, akho nto imbi yoba namehlo ngabo. Amehlo nawo wona, you have eyes, but you can't see. Uyayiprova ke abazalwana base-Emmaus. Ithi iBhayibhile wafika uYesu abambona. Bahamba naye endleleni abambona. Until a point whereby he had to break isonka wasiqhekeza. Bathi qwenge. Avuleka amehlo. Yingozi ke uhamba nomntu kanti awumazi. NgoKristu Inkosi yethu. Amen. 273. Sizovala 273 kwaya sizovala.